San Juan Kapitulo 9. Bayat ti panagna ni Jesus, nakita na ti may sa alalaki a bulsek manipod pan nakayanak na. Sinaludsod ken kuana dagiti adala na, Maestro, siya sino ti aking basol iti pan nakayanak a bulsek daytoy a tao? Basol na kadi, wenno basol dagiti naganak ken kuana. Awan ti pakainaigan ti kinabulsek daytoy a tao iti basol na, wenno iti basol dagiti naganak ken kuana. Insungbat ni Jesus. Bulsak daytoy, tapno makita ken kuana ti panakabalin ti Dios. Masapol nga ramiden tayo dagiti ipaaramid ti nangibaon kanyak taal daw pay. Dumteng ti rabii, katawan ti makatrabaho. Bayat ti kaaddak ditoy lubong, siyak ti silaw ti lubong. Idinaisaon ni Jesus daytoy, timupra iti daga. Inggamay na ti tupra na iti tapok, katinyapros na iti mata ti bulsak, sana kinunaken kuana. Ingkaagdiram o si G pagdidigusan ti Siloe. Naibaon ti kayata sa uwan ti Siloe. Napan nga rod ti bulsek kat nagdiramos. Idi agsubli, makakitan. Idi makita dagiti kaaruba na kan dagiti tattao a makamamuken kuana amay sa amakilimlimos ide. Kinunada. Saan ka di aday to'y ti tao masansan nga agtugaw dito'y makilimlimos? Wan, iso. Kinuna ti daduma. Saan nga iso? Kinunamat dagiti daduma. Kaing ingas na laeng. Iti kasta, mismo ati lalaki tinagkuna. Wan, pudno asyak day di makilimlimos. Kinunadakin ko na. Ngamapay makakita kamutan. Inggamay ti may sa ataong agnagan Jesus ti tuprana iti tapok, sanay niya pros ka dagiti matak. Insungbat ti lalaki. Kalpasan na, imbaon nak amapan agdiram o si J. Siloe. Napanak nga rod, kat apaman na nakadiram usak, makakita akmatan. Sa dino ti ayan tinang paimbaggan ka, sinaludsod ta. Tsaka mo, insungbat na. Kalpasan na, impanda ti na imbaga na bulsak iti ayan dagiti Fariseo. Aldawa pa naginana, idinanggamay ni Jesus iti pitak, a pinangagas na kadagiti mata ti bulsak. Nga rod, sinaludsod mat dagiti Fariseo no kasanoan na paimbag dagiti matana. Inaprusan na dagiti matak iti pitak, nagdiram usak, katita makakita akon, kinuna nakadakwada. Kinuna ti sumagmamano a Fariseo, saan ang naggapo iti Diyos ti tao ang nangaramid iti daytoy, agsipod ta din na anurutan ti paglintagan iti aldaw a panaginana. Kinunamat ti daduma, kasano ti panakabalin ti may sa ama nagbasol nga agaramid kadagiti kakasta a nakaskasdaw a pagilasinan. Agsusupadi ti pampanunot da. Iti kasta, pinalutpot manen dagiti Fariseo ti lalaki. Kunam a pinaimbag na dagiti matam, anya ti masaom maipapanken kuana. May sa profeta, insungbat na. Nupay kasta, sana patsyan dagiti Hudyo abulsak idi daytoy a tao, ket ita makakitan. Isut gapuna nga inayabanda dagiti naganakken kuana. Anak yu kadi daytoy, sinaludsod da. Kunayo anayan nakabulsak. Apay nga rod a makakitan. Wen, anak mi daytoy, insungbat dagiti naganak. Amo mi anayan nakabulsek. Ngem saan mi nga ammo no kasano a makakitan. Saan mi met nga ammo no siya sino tinang paimbagken kuana. Isu ti pagsaludsudan nyo tanataengan meten. Ammo na ti isungsungbat na. Sinao dagiti naganak daytoy, agsipod ta mabuteng da kadagiti papangulo a Hudyo, ang nanganamongen a mapagtalaw iti sinagoga ti siya sino man amang ibaga a mamati ani Jesus, isu ti Kristo. Dayta ti gapuna a kinuna dagiti naganak. Nataenganan, isu ti pagsaludsudan nyo. Inayaban damanan ti tao anayan nakabulsek, ket kinunadaken kuana. Ikarim iti sangwanan ti Dios nga ibagam ti pudno. Amumi ama nagbasol dayta tao. Jak ammo no managbasol no saan, insungbat ti napaimbag. Daytoy ti ammok, bulsegak ide, ngamita, makakita akon. Anya ti inaramid na ken ka, sinaludsod da. Kasano ti panang paimbag na kadagita matam. Imbagak lang arudan kada kayo, ngam didak matpatsyan, insungbat na. Apay kayat yuman na nadanggan, kayat yumat kaditi agbalin nga adalan na. Nagsasawan da ket kinunada. Sikat ti adalan na, ket da kami ti adalan ni Moises. Amo mi nagsao ti Dios ken ni Moises. Ngem no maipapan iti dayta tao, di mi pay ammo ti naggapuan na. Nakaskas daw unay daytoy, insungbat na. Sanyo nga amo ti naggapuan na,
ngem pinaimbagnak. Amo tayo asaan nga ipangag ti Dios dagiti managbasol, ngem ipangag na dagiti tattao nga agdayo kenkuana ken agaramid iti pagayatan na. Manipod pan nakaparswa ti lubong, awan pa'y nadamag anang lukat ka dagiti mata ti tao anayan nakabulsek. Awan ti mabalin nga aramiden day ta tao no saan ang naggapo iti Dios. Nayanak ken dimmakkel ka iti basol, dakam ket ti isurumon, insungbat da kenkuana ket pinagtalaw da iti sinagoga. Nadamag ni Jesus ti napasamak. Sinapol na ti bulsek, ket idi agsarak da, kinunana kenkuana. Mamati ka kadi iti anak ti tao. Ibagam kanyak apo no siya sino, tapno mamati ak kenkuana, insungbat ti lalaki. Nakita mon, kinuna ni Jesus. Iso ti kasasaom. Mamati ak apo, kinuna ti tao, ket nagparintumang ang nagdaydayaw ken ni Jesus. Kinuna ni Jesus, imayak mangukom dito'y lubong, tapno makakita dagiti bulsek, ket agbulsek dagiti makakita. Nangag ti sumagmamano a Fariseo a naitalaong sadyay ti kinuna ni Jesus, ket sinaludsod da kenkuana. Ibagbagam kadi a bulsek kamimet? Nubulsek kayo, awan kumati pakabasulan nyo, insungbat ni Jesus. Ngem gapot ako na yumat a makakita kayo, kahit naasaawan nga dalat ta basol yo.